O ne ya? Orospunun oğlu. Kaç bin motor koyuyorlar be. Bağıranı sikeyim senin buraya kadar geldiği yerden 46 kat yüksekteyiz usta. Orospu çocuğu egzoz yerine soba borusu takmış ananı sikeyim. Gitti köprüye. Gitti köprüye amına kodumu çocuk gitti. Gece diye geçiyor böyle. Bıı. Amına kodumun evladına baksana sen. Abi yasak yok mu? Nereye çıkıyor bunlar ya? Ya siktimin oğlunu da görmeyeyim mi? 6 trilyonluk araba var amına koyayım. Ne yasa? Kim yakalıyor bizi? Kim bilir kimin oğlu amına koyayım. Yasak mı olur ona? Kim bilir kimin oğlu? Orospu'nun çocuğu seni ya. Aa. Dayı. Amına kodumu te burada ekrandan gördüm. Kafayı çevirdim kaybolmuş ya amına kodumu çocuğu. Ana. Güzel gazladı ama abi. 5 liralık benzin yakmıştır amına kodum. Adam. Biz de bekliyoruz araba ısınsın da çalıştıralım gidelim diye amına koyayım. 15 saniye bekliyoruz bak. Vallahi billahi.